Tag nrho tuaj pem teb na. Cov muam yeej coj tus nyuj tuaj hauv tw na. Peb cov xeeb ntxwv ces tuaj ob peb leeg thiab. Zoo heev li os, seb hloov chaw cas. Kuv mam hais. No kuv hais no, qhov khuv plig rau hais na. Qhov no koj leej twg yuav? Qhov no koj leej twg yuav? Ha? Peb cov nkauj cov muam tag nrho tuaj coj ib tug nyuj tuaj nam plig na. Rau tus ntxhais na, nkawd sib koom tuaj hu kuv nam plig na, tuaj hu lawv ib tsev na. Peb kuj coob kawg na. Tij tuaj koom kuv lub rooj plig na, tuaj koom ua lub tsev zoo siab rau kuv niam na. Xyov yog niam tais zoo siab los xyov yog niam tais tu siab, ces ntev ntev mam li ua ib zaug. Niam tais twb los laus es niam tais tu tu siab los xyov yog zoo siab hais tias cov tub cov ntxhais txawj xav los ua ib zaug rau niam tais, niam tais quaj. Tais txhob quaj, tais los tsam qhov muag tsis pom kev na. Thaij video, thaij video mas. Me nyob twg ntawd? Na, nyob zoo na, no yog kuv tais laus lub rooj plig. Qhov khoom kuam no kuv yog xeeb ntxwv kuv yuav los rau kuv tais laus na. Hnub no zoo siab siab plas kuv tais laus lub hnub yug nyob rau 2021 ntawm no na. No yog tub nyab, tus pem yog kuv me, ho tus no yog tus wb, tus dab laug thiab. Yog rau ob tug niam tais, tais laus tais hluas ntawm no, kuv tais laus cov ntxhais tag nrho lawm. Tib no ces thaij tais tiaj no, tais no kuv niam no ces toj pais tias paj nws kuj tooj nyob nim tom txog thaij cov no ces thiab. Toj, thaij duab dag txog lwm hnub thiaj tau saib. Koj tuaj yog nrog tau zog thaij, thaij nrug cov ntawd. Thaij los. Dab laug zoo tiag tiag dab laug. Tej no twb tsis laib kuv ne, los hla kuv lawm ne. Tus me vauv ntxawg ntag, thov tus vauv ntxawg. Tus no yog vauv ntxawg na. No kuv yeej thaij laib yam. Thaij cov nus muag thaij laib txhua nrho. Laib lawv zoo tiag tiag. Sib tig me ntsis. Tig no, niam koj tab tom tig. Tias thaij dua luaj. Tsis tim na, nej tsis tim na, tsis txhob tom no. Thaij tsis hais lus ces tsis muaj tseem ceeb, thaij hais lus Kuv niam yog leej twg na? Peb cov ntxhais cov vauv na, tus no yog ntxhais vauv yog Nyiaj Looj na.